Italy ramakhopakat Parma katlo trumin kathian nu Juliana chuanin Verona lama ka ruayang che atia wangin kan pani chuan Verona khopui fangturin kan chuak dun ta Parma tang hianin kilometer za chuang ania wangin darkar ni lai kan thang nge ma se motor khalthiam ta kalonia a motor chuan alo nuam bok nen a hreum ran lo khop mai Verona kan thlen hian kan tlo masak ber chu Verona arena anti mai edi som thum thei to a rom hovin ennom chuana ta na an lo sak ania Colosseum ang de mai hi ania lunglian pui intiang kho masak ani aro puin mit atit lai kher mai achunga hian kan han luta luman tan engza chiange kan pe ka hretalo ennom chua tur om nai deu ani mai thei kan kallai hian stage chano buat sai na sakhop maya an soidan chuan mi sing thum vel chu leng tura ngai ani anti kum sang hi le som hi paruk winter olympic italy in athen huna he mun hi closing ceremony an man tur ni in an soi heminu hian biak in pani basilica of saint zeno le verona cathedral kan tlolia italy mundanga biak in te ang bukin gothic style sak tho ania pon lam landana chuanin hluin mol mangviau ma se chunglam aro puin mu anuam hleya boruak dai takle re tak noya hantrong trai te chu anuam biklia le mai hani thuziak tu mingthang William Shakespeare thon thubu Romeo and Juliet ami Verona khopui nula meltra Juliet chen mun tlo turin kan kal lea Romeo and Juliet hi thon thu mai ani awangin Juliet in po hi atak tak chu ani kherlawang ma se a committee na manata to an lo phua ve ani mi awangin alat leya kan kalkonga hianin tual zol pani Piazza della Erbale Piazza Bra te kan tlo ngal buka Juliet in Casa de Giulietta anti mai kan han thleng chu mian lo tam khop mai abik takin nula le tlangwal in ngai zong de hleran nia alu na ge da tanga kot zol thleng chuanin in ngai zong tena an ming an zia le ker alo khatrup mai an thutiama anrin reng don ani ti entir na atana thir banga tala chabia an local in khai thup te chu mu nom ating zel mai in chung lam chu poisa choyalu angaya pindan rang oma Juliet mun na mun nia an soite le akor hak te in chung bungrua chi rang te omboka Juliet in aruka abial pa Romeo apindana alu tirna in chong bathar te chu thalak nan an lo mang supa chu bathara chuan nula te chu dingin apia deu tukver in hong rang chuanin an bial pa tin thla an lo lak sak thin he mun hi kadam chungin ka tlole angem ti hi ka rabik to lova chu wangin keipo mi pa ni maila balcony ya wadin chu ka wa chu ve thoda Julia nai chuanin tukver tang chuan thla mi ron lak sak ve ta a tuna hian Romeo and Juliet in huna hun Juliet ina kanom me hei hi Juliet ina hian a chunglam ame balcony a kan oma mi puyan tam khop mai ron lut chuan ta hianin heng hian ron lut chura ke ni achunga kan om to a elai hi Romeo ron lut na khan tia so lai lai so nan in choka an bial nu te so mi balcony so Romeo Juliet e aron da chua kami hnuai atang hian Romeo ka han lo na ta hianin han lon lu tar Juliet di khan lo hon nam hun kha nia yan lut sup maya ngai zo an tam khome so mi mai chia kan hu po so lai so ni lut tur so lai tar thup mai ni ti son pakhat ron chuak ve lenga ti sonin anin lu choka helai a pakhata son so lo lang de ta sonin an bial pa tenin than lo lak saka e anung lam dewa kom ve thunga khu ti khon an lut muk mai ni rồi hiện là chuông lắm klem te han enila he chuông lam ania solai so anin line na khania da hian Juliet in hemi mun hi Italy Verona ani solai po solai lu chau thei le kan lu chau lenga
alu man hi euro ruk cheng ruk ani chu hian chunga kan omega lai hun hi Romeo and Juliet painting an da ania e ta de khian lu chona lo ma kan la lu chawanga midang de pon ron suk thamek helai hi aveng tu te hianin midang ron chawboka India restaurant kan zon na lama hun kan khoral tamma ma a duwa in parma lama hianin kan let laya parma kan thlen mek chuan khuwa thim hle to a atuk le lama ching ko tera fang ve thung tur chuanin kan in thla ta ani atu kolonia ching ko tera lam kal tur chuanin kan thok chuak vele ta a ching ko tera hi khomol panga ti na ani meya toipui kama khopanga om soina ani tlang panga om mania amunin azir boxia Italy ram mun tlo hlo ber pakhat tani kho pakhat ringot ta po hianin tlo tur atama parma tang hianin alat vere umai ba ka kan chuak lai bok nen kho panga zinga pani chia tlo kan tum ta a Cinque Terre kan kaltum hian Juliana chuanin abial pa Fabrizio le awe Jonia haron ruai telve boka kara kan han kal chu atir chuan ama min thutira anunga Fabrizio chuanin Johnny chu athut pui thunga ma se anuwa ni theinga nga ka hriat lo wangin anunga thut kadu jok thu soin kein sonta a in thlung viau ma se kadu jok ka ti miau wangin min hnial du tabik lova anni in ngai zong hlim an lo ni boka an tleifu mai keipo anung lama chuan Johnny chu ka poma ka tlei ve tho mai bok darka ni le achan ve don kan tlan nu chuan in kan tum mun chu kan thleng ta a amoin avahan na tak em kahan huchi chu ka ril ruwa la pakhat lo lang nga la chu o avahan moi tak em lalpa thil siam ro pui tak te hi an moi ji hi soi sen an lo o kei zong ka thlir bang theilo ve ti hi ani Cinque Terre a hian tui cheng le amun fangvelin hun engemaw chen kan hmanga Italian seafood tui tak tak te chu kan eide urang boka pum le mit atlei ngai mai Rinain khuwa tlai chaka tlai lam darli vela parma lam bok chu panin kan hole ta ni Juliana ite thian dun hian in Roma kalet le nu po in miron tlo le a anu kum le a Pontremoli kholam le Giovanni Rotondo lama ka kal trum po in miron tlo le wang boka tin India rama ka hodon thleng po in miron thla le thlapa kalom ngei mai thian tha chhar chu ramdanga ngat phei chuan aman hla du te asin